Aha, sele kumbovu ukuba ke ugqibe izavenge zemoto yakho ke. Mhlawumbi namhlanje ke sincokola ngesichenge sokufaka isicelo semali-mboleko kwakhona. Xa sele sisondele ke cicini, khumbule ke xa kanye kulapho i-balloon payment uzawujongana nayo khona. Kukwazi ke ukuba usifikelele isikhontyu semali efunekayo. So uzawuthini na ke ngoku? Cinga ngecebo lokuphinda uboleke enye imali ukuze uyihlawule. Kodwa ngaba mhlawumbi khe wacinga na ngesichenge oza kusifaka kuso sokuhlawula ityala ngetyala? Namhlanje ke siza kukhangela inzuzo neelahleko zokuboleka imali kwimboleko-mali yakho yemoto. Ukuba ngaba unemibuzo, sithumele ngeTwitter. Sebenzisa ke @WestBank, ihandle yethu leyo, udagqiba uthi #WestBankHowTo, okanye uxhome amagqabaza ke akho phaa kwikhasi lethu lakafacebook elithi Westbank Asset Finance. Masamkele uSimphiwe Kangona ke thina ke ngeli xesha, uSpike apha kuMhlobo. Spike, masikwamkele mfondini kwakhona ngalo Mvulo. Nkosi Tshawe, ndiyabulisa kuwe, BE Scheme, nakubo bonke abaphulaphuli boMhlobo Wenene. Makhe siqale kuqala sihlamahlongwane elibinzana lithi ukuboleka imali ngemali mboleko, ithetha ukuthini loo nto? Nkosi Bhutiza, Bhutiza, le nto ithetha into yokuba sele unayo imali mboleko yemoto. Masiqala apho, Bhutiza. Ukuboleka imali kuxa uthatha enye imali mboleko entsha ukuhlawula elinye ityala. Xa sithetha phandle ke, Bhutiza, uphinda uthatha imali mboleko entsha ngemiqathango nomlinganiselo omtsha wenzala ukuze uhlawule ityala elidala. Oku ke kuthetha ukuba ulibazisa ukuhlawula imoto ibe wongeza ityala. Ke Bhutiza, ke xa usenza ibhajethi ke ngaphambi kokuthenga, umele ukuba imeko iyavuma uzame ukugcina imali esecaleni uze kukhupha eza kukhupha ke engxakini ke kumaxesha kaxakeka. Ukuphinda uthathe imali mboleko entsha ngenxa yendala kufanele kube licebo lelona lelokugqibela ke, Bhutiza. Masithi Spike, ndiyayazi into yokuba ukhe wathi kufuneka ubeke umagumede wedeposit, kodwa ke ndicinga uba umele wazise umhlobo wethu wenene osekhaya ngesichenge sokufaka isicelo semali-mboleko ye-balloon payment wakhe wancokola ngayo. Oko ke kunokuchaphazela njani umntu, mhlambi akumbi umthengi wemoto, kwimiba yezimali kwixesha elizayo? Ngumbuzo omhle kakhulu lo, Bhutiza, ngakumbi ngoku imeko yezoqoqosho ijongise umetyiswa ezantsi. Siphawule ukuba abathengi beemoto ke abangakumbi babhenela kwii-balloon payment, okanye ke ngelinye ixesha, Bhuti, zibizwe ngokuthiwa yi-residual. Abantu abaninzi bayazi ngelo gama. I-balloon payment ke zinceda abathengi beemoto abacinezelekileyo kwiibhajethi zabo ekufikeleleni kwiimoto zabo. Okanye ke, Bhutisa, ngelinye ixesha ke umntu uba ndithenga imoto nge-residual okanye i-balloon payment kuba ke ngelinye ixesha iba namiqathanga ye-mileage ngonyaka. Mhlawumbi umntu ayibona uba no, imoto ndiyisebenzisa umga othile ngonyaka, akwazi ke ukufikelela ke kwezi zigqibo. Noko ke abathengi bemoto baye balibale ke nge-balloon payment esekugqibeleni, Bhutiza. Bayafuna ke bona ukugcina iimoto zabo, baphinde ke bakhangele ekufakeni isicelo semalimboleko ke ukubulala ke laa balloon payment. Khumbula ke mthengi, ukuphinda ufake isicelo semalimboleko kukuzifaka etyaleni ixesha elithe xhaxhe, ibe uza kuhlawula ke inzala engakumbi ngemoto sele iye yakho ke, Bhutiza. Nantsi ke enye into ongamele uyilibale: imoto yehlelwa lixabiso njengoba iqhubeka ikho. Kungenzeka ke imoto yakho ineminyaka emithandathu, ixabiso layo masithi ke mhlawumbi, Bhutiza, ngamakhulu amahlanu amawaka erandi. Ngokufaka ke isicelo semali mboleko kwakhona, uboleka imali ekungafuneka uhlawule ukusa ke mhlawumbi kumakhulu 600 amawaka erandi ngemoto yamakhulu 500 amawaka erandi. Oku ke kukubeka esichengeni ngezimali, njengokuba ke uza kuhlala usetyaleni ixesha elide ze utyale ibhanka ngaphezulu kwexabiso lemoto leyo. Spike, kuthekani ngeenkampani okanye abantu abathi baza kuthatha izavenge okanye imali mboleko yemoto? Khe ndazibona ezi zibhengezo emaphepheni, kwi-intanethi zikhona futhi, kanti ke nakumagumbi angasese. Ngaba nyhani aba bantu banganceda okanye? Lolunye uhlobo loo matshonisa mhlawumbi? Bhutiza, ngumbuzo obaluleke kakhulu ke lona, kuba ke abantu abaninzi, bhutiza, xa besezingxakini ke baya bazibone sebengene emgxobhozweni weengxaki kubantu ababolekayo. Bhutiza ke, lumka xa usebenzisana nenkampani engabhaliswanga kwi-NCR, ukutsho ke i-National Credit Regulator. Xa ucinga ngokuphinda ufake isicelo semali-mboleko, qala ujonge le nkampani yezimali ukuba ibhalisile na kwi-NCR. Ezo zibhengezo ke zililisela ngokuthi ziyanceda ngamatyala osele unawo, zinokuba ziingcuka ke ezambethe iimfelo zeegusha. Abanye kwaba akwabanqantloko ke bangathatha imali yakho bangayihlawuli tu naloo mali-mboleko. Lena ke, bhutiza, yinto ebalulekileyo. Siyawafumana ke amabali alusizi kakhulu apha iimali zabantu ziye zitshone ke kwabamashonisa bangabhaliswanga ne-NCR. Abanye bathatha imoto yakho bayithengise, bayitye, bayosulela entloko loo mali, bakushiya nememe ke yokuhlawula imali-mboleko phofu ungenayo kwamoto leyo. Nokuba kuthini ke, ungazibona ulixhobo lobuqhetseba, uze ube nembali embi yetyala ke ba unozifumana sakule ngxaki. Ekuphatheleni kwi-inshorensi ke, bhutiza, awusoze ke ihlawule kuba usithi imoto ibiwe. Ayibiwanga kaloku, kuba ke uba banike wena izitshixo zemoto ungabanjwanga ngesixhanti. Nantsi ke into abaphulaphula abangamele bayilibale, nantsi into abangamele bayilibale ke, Tshawe: nguwe onoxanduva ngemali-mboleko yakho yemoto. Akukwazi ukuyinika nabani na imoto yakho, nkqu izihlobo nezalamane. Sha. Spike, ndiyaqonda ke into yokuba sichitha ixesha elininzi sithetha ngokubhajetha. Ndinomdla, yintoni enokude inyanzele umntu afake isicelo semali-mboleko yesibini ngenxa ye-balloon payment? Inkosi, bhutiza, khumbula kaloku ukuba isebenza njani i-balloon payment. Intlawulo enkulu uyenza ekupheleni kwecontract. Le yimali osayityala ebhanki, bhutiza. Masenze umzekelo othe vetshe ke, bhutiza, for abaphulaphuli bethu. Masithi le mali ngama-200,000 erandi ye-balloon payment. Ekugqibeleni ayikho nintsi yona, kodwa ke noko inintsi ukuba ingaphuma ngemini enye. Abantu baxakekile ziimeko ezithile. Ungafaka isicelo semali-mboleko sale mali, uphinde uyihlawule kwisithuba mhlawumbi ke, bhutiza, sonyaka kuba iyafikelela kwibhajethi yakho. Kodwa ukhumbule, isabala njengezavenge zokuhlawula imoto, ngoko uhlawula imoto yakho unyaka ngaphezulu kokuba ububhajethile. Bekuya kuba kuhle ke ukugcina imali inyanga nganye, ukuba imeko iyavuma, eza kukuncedisa kwi-balloon payment yakho xa elo xesha lifike. Ukuba ikati ibilele ziko, yandisa isivumelwano sakho esikhoyo semali ngaphambi kokucela enye imali-mboleko yokuhlawula imali-mboleko endala. Spike, masibulele kakhulu, ndoda enkulu. Namhlanje usityebisile kakhulu kakhulu ngaleyo kokuba umntu ukwenza ityala phezu kweli ityala lemali-mboleko sele enalo kakade kakade, ngakumbi abantu be-residual. Enkosi kakhulu ke. USimphiwe Kangona lo sincokola naye thina phaa kwa-West Bank. Sincedile ke sabona izichenge zokusebenzisa iimali-mboleko ezingenzelwanga kuthenga imoto, kodwa ke usebenzisa ityala ngenkathalo. Sihlawule ke amatyala ethu thina ngokukhawuleza, bethuna, okudibene nokungxama. Kwiveki ezayo ke siza kujongana amanqaku amatyala nembali yamatyala. Phulaphule ke, mphulaphuli, ukuze wazi ukuba ibhanki ezi zazinjani na, ukuba uyifanele na imali-mboleko yemoto okanye akunjalo na xa ufaka isicelo. Ukuba unemibuzo, qalisa ngoku ukuyithumela ke, usenzele inkqubo yethu ethi #WestBankHowTo yeveki ezayo. Ungakrweca uSimphiwe kuTwitter, ihandle yakhona ithi @WestBank, okanye kwikhasi lakaFacebook, Westbank Asset Finance.